المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي يعود في طبعته 18 من 26 إلى 30 من أكتوبر 2024 بتيزي وزو، تحت رعاية السيدة وزيرة الثقافة والفنون الدكتورة ثريا مولوجي، وتحت إشراف والي ولاية تيزي وزو السيد جيلالي دومي. في برنامج الطبعة 18 ترقية العروض الجديدة بشتى أنواعها، أفلام طويلة، أفلام قصيرة، أفلام وثائقية ورسوم متحركة، محاضرات، ورشات وعدة معارض من 26 إلى 30 من شهر أكتوبر. تيزي وزو، عاصمة الفيلم الأمازيغي، مرحبا بكم. Tizi Uzzu d tamaneɣt n usaru amaziɣ, azal n xemsa wussan. Yella-d umḥizwar ɣef wanwa ara yawin tazemmurt n ddheb di tfaska-agi di tezrigt-is tis 18. Leṣnaf n isura mxalafen, mgaraden. Asaru n ṣṣenf documentaire, asaru n ṣṣenf long métrage neɣ isura ɣezzifen, d isura wezzilen, d isura n ṣṣenf d'animation. Xemsa wussan nniɣ-d yella-d fell-asen umḥizwar ɣef wanwa ara yawin tazemmurt n ddheb. Tamehla n yidles n Mulud Mɛemmri teḍfer irkelli ussan-agi, tella-d ama ɣer yisaragen, ama ɣer les ateliers i d-yellan ilmend uselmed n tiqaniyat i wakken ad tessufɣeḍ asaru, ama long métrage neɣ court métrage neɣ ṣṣenf n documentaire neɣ d'animation. Ddut-d yid-neɣ ad nwalit la projection, yeɛni n wussan-agi merra i d-yellan deg uxxam n yidles n Mulud Mɛemmri. Tugnatin d tgniwin ideg i tɛedda tfaska-agi taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ, tizrigt-is tis 18, dagi deg uxxam n yidles n Mulud Mɛemmri, am wakken i twalam d isura i d-iɛeddan deg imenqan yemxalafen, ama di tzeqqa n Ǧerǧer, ama d la Cinémathèque, ama di tudrin, axaṭer tafaska-agi ur teqqim ara kan dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, mi tḥuza-d aṭas n tamiwin di 67 n tɣiwanin neɣ di dayra n lwilaya n Tizi Uzzu. Tura ad s-nefk asawaḍ i Mass Ɛmer Tribac, s yisem-is d imḍebber amezwaru n tfaska-agi. Mass Ɛmer Tribac. Merḥba yes-wen. Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tfaska tis 18 n usaru n tmaziɣt. Ad cekkreɣ akk wid i ɣ-iɛawnen, am le ministère de la Culture, à sa tête la ministre de la Culture, Madame Soraya, Docteur Soraya Mouloudji, lwali n Tizi Uzzu, Mass Doumi Djilali, Mass Nabil Ḥaji, mumettel wazir n ttaqafa, tanemhalt n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, Massa Nabila Goumeziane, la famille révolutionnaire, le jury de sélection, la présidente Hamida Ait Lhadj, Mass Ɛmer Behloul, Mass Saïd Mehdawi, Mass Sliman Boubker, Mass Ǧaɛfer Ait Mengellat. Widak iqedcen di les ateliers, Mass Naṣer Yeḥmi, Mass Yazid Ɛrab, Mass Nadir Hadef, Mass Murad Caɛban. Les conférenciers, Mass Ḥaǧǧaǧ Belqasem, Mass Salim Ɛekkar, Mass Naṣer Yeḥmi. Ad cekkreɣ le CNCA, le CADC, l'association Lumière, les techniciens, le public, les sponsors et la famille de la presse merra. Mennaɣ-awen lxir d rrbeḥ. Ad wen-d-iniɣ ar tadwilt tis 19, ncallah. الطبعة 18 للمهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي جرت في ظروف حسنة على كل المستويات. أشكر كل من ساهم من قريب أو من بعيد في إنجازها. أتمنى لكم كل الخير والسعادة. أتمنى لكم عودة ميمونة للجميع، على أمل لقائكم في الطبعة 19 إن شاء الله. Donc نكملوا. مرحبا بكم جميعا وشكرا. شكرا جزيلا للمخرج الجزائري الكبير عمر تريباش، محافظ المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي. تحية حارة من فضلكم لهذه القامة الفنية والسينمائية، المخرج الكبير عمر تريباش، محافظ المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي. مشكور سيدي على كل ما قدمته للفن، للسينما، للأرشيف الثقافي الجزائري بصفة عامة. شكرا جزيلا لكم سيدي. الآن حضورنا الكرام، نروحوا ونمروا إلى البرنامج الفني لحفل اختتام الطبعة 18 مع الفنانة المطربة صورية عمراني، اللي راح تمتعنا بأغنية أدرار إينو للفنان الراحل الكبير إيدير. هذه الأغنية اللي كانت ضمن أغنية الشارة الرسمية لفيلم أمشاهو للمخرج الجزائري الكبير بلقاسم حجاج. تحت تحياتكم من فضلكم. Azul fell-awen. Di tazwara ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi tellam akk dagi. Ad cekkreɣ la direction culturelle ɣef tinubga. Ihi, saki wen-d-awiɣ yiwet n tezlit n Yidir, Adrar-inu, ncallah ad tili di lxaṭer-nwen. I tanemmirt-nwen. Yal ferḥa meqqren mi d-yuɣal s axxam, ruḥen akk iɣeblan, tebdel ddunit fell-i. Yal argaz am baba-m s wudem iṣeḥḥan, gar medden ad nban am imgaren ad yili. Taftilt igenwan tuɣ di yal amkan, mi teslef i llufan taḍsa deg udem-is tuli. Am imadaḥen ahi ddheb areqman, ay amraǧu deg iberdan, baba-k ma tibdu tikli. Xas di tijira neɣ d aflisan, xas d aẓru yeḥfan, ḥemmleɣ-k ay adrar-inu. Seddaw igenwan yekcem gar yitran, nettargu f ussan deg lḥif ur d-ittneffu. Ay akal imeɣban, ur yelli win yerwan, ay kellex-aɣ zzman amzun newwi daɛwessu. Nnif i ɣ-yeččan, ahi ttaṛ aberkan, i nettales urfan mi nɣil deg-s ddwa ḥellu. Tanemmirt meqqren i Surya Ɛemrani, tanemmirt diɣen meqqren i l'orchestre, afus fell-asen di tikkelt nniḍen. Tazmilt-agi n unaẓur Yidir, fell-as leɛfu d ṛṛeḥma, Adrar-inu, yecna-tt diɣen i usaru Macahu. Akka, ahil mazal yettkemmil, taggara n tfaska n usaru amaziɣ di tezrigt-is tis 18. Ad nɛeddi tura ɣer ufraq n warrazen n tebɣest i les animateurs d'atelier, akken i d-nenna yakan, isura n usaru neɣ isura amaziɣ di tezrigt-is tis 18, ur teqqim ara kan ɣer usenɛet n yisura-agi, llan diɣen des ateliers wakken ad nesselmed les techniques n tira n scénario ɣer taggara. Ad sen-nessiwel i les animateurs d'atelier, ad sen-nessiwel i tazwara i Mass Naṣer Yaḥmi, ad d-smektiɣ producteur Masterclass Production, Mass Naṣer Yaḥmi. Afus fell-as. كذلك السيد ناصر هادف، مساعد مخرج ومؤطر ورشة ماستر كلاس، مساعد مخرج. تحية حارة من فضلكم للسيد نذير هادف. Mass Nadir Hadef, assistant réalisateur, d amaɛun n usufeɣ isura, u masterclass assistant réalisateur, Mass Naṣer Nadir Hadef. Ulac-it yella, ulac uɣilif. Ad s-nsiwel i Mass Yazid Arab, réalisateur, d amsufeɣ n isura, am akken daɣen i yeṭṭef l'atelier n tira n scénario d usufeɣ diɣen n tisura. Mass Yazid Arab, afus fell-as. وفي ذات الورشة سيريا كان كذلك مع الفنان مراد شعبان، تحت تحياتكم من فضلكم. إذن هم السادة مؤطري الورشات التكوينية ضمن البرنامج، برنامج الورشات التكوينية خلال المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Llan akk, llan dayen. Ad s-nsiwel i umray amatu n tarwa n ccuhada dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, u ad s-nsiwel daɣen i umray amatu n tarwa n lmujahidin. Wakken ad sen-fken arrazen n tebɣest, akka wakken ad sɛun afud, i wakken ad d-uɣalen i tikkelt nniḍen, u ad ṭṭfen les ateliers-agi. Afus. Merḥba yes-wen. Wteɣ-d deg diplôme. Tanemmirt. Wagi n Mass Yazid Arab. Mass Yazid Arab. Ad nɛiwed ad d-nesmekti d amsufeɣ n yisura, u d netta i yeṭṭfen l'atelier écriture de scénario et réalisation. Akka, Mass Arab. Ad s-nsiwel, atan yid-neɣ Mass Naṣer Yaḥmi. Producteur Masterclass Production. Mass Murad Caɛban. صورة تذكارية مع السادة مؤطري الورشات التكوينية بالطبعة 18 للمهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي. تحية حارة لهم من فضلكم. مشكورين على كل ما قدمتوه من إفادة لفائدة الشباب المستفيدين من الورشات التكوينية، ضمانا لاستمرارية السينما ومشعل السينما لدى الشباب. شكرا جزيلا لكم. Tanemmirt meqqren i tebɣest d wayen akk merra i d-tefkam d afud i yilmeẓyen deg uselmed deg uḥric-agi n usnerni n uḥric n ssinima s umata. Ad nruḥ ɣer la remise tis snat, ad sen-nefk arrazen n tebɣest i l'atelier assistant réalisateur neɣ amɛiwen n yimsufɣen isura. إذن نمر إلى تكريم المشاركين الشباب في ورشة التكوينية الخاصة بمساعد المخرج. هذه الورشة اللي كان أطرها الأستاذ ندير هادف، مشكور مرة أخرى على كل ما قدموه. إذن الشباب المشاركين في هذه الورشة يتفضلوا معنا لاستلام الشهادة. Ɛessas Naɛima, Arǧun Samir, win i d-yeslan i yisem-is ad d-yali ɣur-neɣ, ma ulac uɣilif. Ɛessas Naɛima, Arǧun Samir, Ḥaǧam Saɛdi, Mexlufi Zahir, Xamec Sid Ɛli, Negruc Ɛebdelḥafiḍ, Ɛezzun Muḥemmed, Masud Damya, Tedrisi Nura. Wigi d les stagiaires i yettekkan dagi di l'atelier assistant réalisateur. Ilmend n tfaska taɣelnawt n usaru amaziɣ di tezrigt-is tis 18. إذن ماستر كلاس مساعد إخراج من تأطير مساعد المخرج الأستاذ ندير هادف، اللي كان أكيد قدم إفادة كبيرة للشباب المستفيدين من هذه الورشات التكوينية اللي نذكروا سيليا أن الورشات التكوينية فتحت للمشاركة قبل انطلاق الطبعة 18 لمهرجان الثقافي للفيلم الأمازيغي. Ad s-nsiwel i Mass Ḥasan Lḥaǧ i yellan dagi yid-neɣ, ad s-nsiwel i Mass Ḥusin Harun. D inaẓuren i wakken ad sen-fken arrazen n tebɣest, les diplômes de participation di tfaska-agi. Ad yeqqim d tinigit dakken ɛeddan di tfaska taɣelnawt n usaru amaziɣ di tezrigt-is tis 18. Afus fell-asen. Awit-aɣ-d les diplômes, ulac uɣilif. Ɛessas Naɛima, ad s-yefk Mass Ḥusin Harun. Ulac uɣilif. Ḥasan Lḥaǧ, Arǧun Samir. Arǧun Samir. Ulac-it dagi yid-neɣ, ulac uɣilif. Ḥaǧam Saɛdi. Ḥasan Lḥaǧ. Makhloufi Zouhir. Kamac Saɛdi. Negruc Ɛebdelḥafiḍ. Ɛezzun Muḥemmed, Mass Ɛezzun Muḥemmed. Massoud Damia. Damia Massoud, غايبة علينا. Ulac-itt, nessaweḍ abeqqal. Massa Bedrisi Nura. صورة تذكارية جماعية مع مستفيدي الورشة التكوينية ماستر كلاس مساعد إخراج. من فضلكم توسطوا فقط au milieu de la scène, s'il vous plaît. Ttnaṣfa usayas, ma ulac uɣilif, i wakken ad nexdem kra n ttṣawer ad qqiment di tugna. Ad yili d afus n tallelt i yimeddukal-nneɣ yellan ama ar tɣamsa, ama ɣer la photographie. Tanemmirt i Ǧahid Tamani, tanemmirt i tugniwin-nni merra i d aɣ-d-yexdem, c'est un résumé, neɣ akka d abruy n wayen merra yakk i yellan di tfaska-agi taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt meqqren. Wid igerrzen. Ad nkemmel dima di la remise, neɣ tikci n warrazen n tebɣest. Ad nruḥ ɣer l'atelier production. إذن إلى ورشة ماستر كلاس إنتاج. المشاركين في هذه الورشة كل من آيت قاسم سليمان، حمرون ميليسا، عشيش ليليان، خلوي رياض، سلماني كمال، شافا فاطمة، خازم شريف، نارابي رابح، تركي دهية، وبريك روزا. Wid akk i d-yeslan ismawen-nsen ad alin ɣur-neɣ ɣer usayas, ma ulac uɣilif. Ad ɛawdeɣ ad smektiɣ s yismawen: Ayt Gasem Sliman, Ḥemrun Milisa, Ɛeccic Lilyan, Xelwi Riyad, Selmani Kamal, Cafa Fatima, Xazem Crif, Larabi Rabaḥ, Terki Dihya, Drik Roza. Wigad-agi merra d wid akk yettekkan di l'atelier production neɣ asuffeɣ di tfaska-agi n usaru amaziɣ di tezrigt-is tis 18. ماستر كلاس إنتاج سينمائي من تأطير المنتج ناصر يحمي. تحية حارة من فضلكم للمنتج ناصر يحمي ولكل المشاركين في ماستر كلاس إنتاج سينمائي. Ad s-nsiwel i Mass Deḥman Aydrus akked Mass Ayt Mulud i wakken ad d-alin ɣur-neɣ u ad sen-fken arrazen n tebɣest-nsen. Tigi ihi i tugnatin n tfaska-agi, tafaska tɛedda akken iwata lḥal, tɛedda di tegnatin n liser, di tegnatin igerrzen, d tagnit daɣen i wakken ad d-tili temlilit akked inaẓuren, ad yili daɣen umeslay ɣef tektiwin timaynutin, ɣef usuffeɣ n yisura, ɣef les productions timaynutin s tutlayt n tmaziɣt. Ad s-nsiwel i Mass Ayt Gasem Sliman. Qqim yid-neɣ, qqim yid-neɣ a Mass, i wakken ad neṭṭef kra n tugnatin. Ad s-nsiwel i Massa Ḥemrun Milisa. Xelwi Riyad. Mass Xelwi, ulac-it dagi yid-neɣ, ulac fell-as, taggara. Selmani Kamal, Mass Selmani. Afus fell-asen, tanemmirt. صورة تذكارية كذلك جماعية مع المشاركين في ماستر كلاس إنتاج سينمائي. Ad nqeɛɛed iman-nneɣ ma ulac aɣilif, wakken ad neṭṭef les photos. Diplôme Mass Larabi Rabaḥ, ma ulac aɣilif, ad t-id-yawi. Mass Larabi Rabaḥ. Semḥeɣ kan a Mass Larabi, tagi d tafaska. Akka, tikwal akka yettili-d akka ciṭuḥ n tatut, ulac fell-as. Mass Larabi, fk-as arraz n tebɣest-ines. Afus fell-as. Kra n ttṣawer qqiment d ccfayat ɣef tegnatin-agi n tfaska, tizrigt tis 18 n tfaska taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ. شكرا جزيلا لفنانينا، شكرا جزيلا لكم. ونمروا إلى ورشة الكتاب، كتابة السيناريو، الإخراج، وكذلك مبادئ تقنية للسينما. هذه الورشة اللي كانت في تأطير كل من الفنان المبدع مراد شعبان وكذلك للأستاذ يزيد أعرابي. أسماء، معك سيرين. Nuɣal ɣer l'atelier écriture de scénario, réalisation et initiation en technique de cinéma. Donc, ad nsiwel merra wid yettekkan di l'atelier-agi. بن سلطان آدم حميد، حميدي أسماء، حسن الحاج سيليا، بنية سيدة، قاسي فاطمة، بدريسي نورة، كساس نعيمة، سكرنا معطوب، حماد سمير، تامرت حكيم، برياني رمضان، ماكور علي، فلاح أرزقي، سباس غيلاس، إيدير أنيس، لارابي رابح، خازم شريف، وجان ناصر، وبكر ليا، مزراق أنايس، وأيت منقلات حياة. Wid akk yeslan yismawen-nsen ad d-alin, ulac uɣilif ɣer-neɣ. Ad s-d-nɛiwed s lɛejlan kan. Ben Sultan Abdelhamid, Ḥmaydi Asma, Ḥasan Ḥaǧ Silya, Budia Tasda, Qasi Faṭima, Drisi Nura, Lḥessas Naɛima, Skarna Matoub, Ḥamak Samir, Tamert Ḥakim, Berlani Remḍan, Maqur Ali, Flaḥ Arezqi, Sbas Ɣilas, Idir Anis, Larabi Rabaḥ, Xazem Crif, Uǧan Naṣer, Bubakur Lia, Mezrek Anayis, Ayt Mangellat Ḥayat. Ad s-nsiwel i imḍebber amezwaru n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, Mass Arezqi Ɛezzuz. Ad s-nsiwel diɣen i la chargée de la médiation de la République, Massa Wanza, i wakken ad sen-fken arrazen n tebɣest. Mass Arezqi Ɛezzuz. Afus, afus fell-asen. Massa Wanza, la chargée de la médiation de la République. Ɛeslama-inek, Mass Ɛezzuz. بن سلطان آدم حميد. بن سلطان آدم حميد، يغيب علينا. يلا، طبق اسمه وين؟ حمايدي أسماء. Ḥmaydi Asma, tella dagi yid-neɣ, ulac-itt. Ḥasan Ḥaǧ Silya, ulac-itt dagi, ulac uɣilif. Budia Tasda, ulac-itt non plus, ulac uɣilif. Qasi Faṭima. Drisi Nura. Mass Drisi, ad s-yefk arraz-ines n tebɣest. Mass Ɛzuz akked Massa Wanẓar, i sin yid-sen, aya, ulac uɣilif. Afus fell-asen. Massa Ḥessas Naɛima, ulac-itt. Sikarna Maɛṭub. Ḥamak Samir. Ulac uɣilif, ad nwali les photographes. Mass Tamart Hakim. Tanemmirt tameqqrant i Bibi. Beryani Remḍan. Mass Maqur Ali. Ulac-it. Fellaḥ Arezqi, Mass Fellaḥ. Sebbas Ɣilas. Idir Anis yella. Lɛeslama-inek a Anis. Ad s-tefkem-as awanẓar. Afus i lḥebbi. Mass Larabi, Larabi Rabaḥ. Mass Larabi, tikkelt-agi waqil kečč ulac. Anda yella Mass Larabi? Larabi, lɛeslama-inek, Mass Larabi. Parce que les nuages, ils sont blancs pour la série. Mass Qezzam Crif. Waǧan Naṣer. Ubakur Léa. Neẓra-k Anaïs. Asif. Aytma Gilad Ḥayat. Ulac-itt. Waqila nezgel diplôme de participation-inek. Isem-ik ulac ɣilif? Qasi Faṭima. Donc, Massa Qasi, ad s-yawi Mass Babuc. Ad s-tefkem-as awanẓar. Tanemmirt. إذن صورة تذكارية جماعية مع كل المشاركين والمشاركات في ورشة كتابة السيناريو وكذا الإخراج وتقنيات السينما. Ad nexdem kan yiwet n tteswira, ad nɛeddi ɣer ttnaṣfa usayas. Ulac uɣilif. Les diplômes-nwen. شكرا جزيلا لكم، شكرا جزيلا. Ad d-nesmekti d akken tafaska-agi ur d-telli ara s yiwet kan n tmehla, imi aṭas i d-yefkan ifadden, aṭas i d-yefkan afus n tallelt, i wakken ad tɛeddi di tegnatin igerrzen. Ad neckeṛ diɣen, s nini tanemmirt s tussda i twacult n tɣamsa, axaṭer d nitni i yessawḍen asali ɣer yakk imezdaɣ n tmurt n Lezzayer, axaṭer tafaska n usaru amaziɣ ur teqqim ara kan di lwilaya n Tizi Wezzu, imi asaru amaziɣ d asaru aɣelnaw, akka i yella lḥal. Lɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen, anwa wa neɣ anta ta ur zzuzent ara ccnawi n Farid Ɛli? Ccna icudden ɣer tegrewla d unaḍaḥ d ukafaḥ ɣef tmurt-nneɣ. Sebblen tirwiḥin-nsen i wakken ad ḥerrin timunent ideg i nettidir ass-a. Nejren-aɣ-d abrid, nekkni yewwi-d fell-aɣ ad nkemmel deg ubrid-agi. Akka ihi, Ɛaziz Rezgi, gar ilmeẓyen i yecnan tagrewla, i yecnan tamurt. Ad d-nesmekti d akken tidukla Ibetturen n Ḥsen Mezzani n tama n Larebɛa n At Yiraten xedmen-d kan yiwet n temzizzelt n ccna n cceɛbi i iɛeddan aseggas i iɛeddan. Ɛaziz Rezgi d netta i d-yufraren di temzizzelt-agi. Ad aɣ-d-yecnu tizlit n Farid Ɛli, A yemma ɛzizen ur ttru. Ad d-nseffeɣ i Mass Ɛaziz Rezgi. Tanemmirt. Donc, tazwara ad d-nini azul fell-awen akka tellam daki. Merḥba yes-wen akken tellam. Donc, s lferḥ d ameqqran ara iliɣ di leqdic-agi i d-thegga la Maison de la Culture Tizi Ouzou, Lwat Mɛemmer, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. Am akken teẓram, nhegga-yawen-d une chanson n Farid Ɛli, une chanson patriotique. Ula netta ad d-nini d amjahed. Donc, ad awen-tt-id-hduɣ akken tellam dagi. Tili di lxaṭer-nwen. Tanemmirt-nwen. Ur s-qqar mmi yenṭer, ur hellek deg wul-inem. Ur s-qqar mmi yenṭer, ur hellek deg wul-inem. I usemmiḍ aql-aɣ neṣber, wala Afransis bulhan. Ma nedder lbehǧa ara tt-nẓer, am teched Allah yerḥem. Ma nedder lbehǧa ara tt-nẓer, am teched Allah yerḥem. A yemma ɛzizen ur ttru, ma d-teṣṣer di Lɣazza, hḍer rnu, d aǧundi aql-i ɛusseɣ, deg udrar la ttḥarabeɣ. Ma mmuteɣ yak d afeḥli, lǧennet ar d tt-kecmeɣ. Ma mmuteɣ yak d afeḥli, lǧennet ar d tt-kecmeɣ. Lmalaykat ttren fell-i, d udem n Rrsul ar t-ẓreɣ. A leḥbab, ur ttrut fell-i, ɣef Lezzayer ṛṛuḥ-iw sebleɣ. A leḥbab, ur ttrut fell-i, ɣef Lezzayer A yemma ɛzizen ur ttru, ma battaɣ am t-id-rreɣ. Di lɛezz am hḍer rnu, d aǧundi waqli ɛusseɣ. Deg udrar la ttnaḍaḥeɣ. تحية حارة من فضلكم للفنان عزيز رزقي. إذن نرجع السادة والسيدات الحضور إلى لجنة تحكيم الدورة 18 للمهرجان الثقافي للفيلم الأمازيغي، وأدعو السيدة القديرة المخرجة حميدة أيت الحاج تحت تحياتكم للالتحاق بنا إلى المنصة، مرفوقة كذلك بالسادة أعضاء لجنة تحكيم الدورة 18، كل من السيد سعيد مهداوي، السيد جعفر أيت منقلات، السيد سليمان بوبكر، وكذلك السيد عامر بهلول. تحت تحياتكم من فضلكم السادة والسيدات أعضاء لجنة تحكيم، عفوا، الدورة 18 للمهرجان الثقافي للفيلم الأمازيغي. Tanemmirt tikkelt nniḍen i tseqqamut-agi, d iɛeggalen n tfaska-agi, wid ara d-ifernen anwa anta ara yawin tazemmurt n ddheb di tfaska taɣelnawt n usaru amaziɣ. Ad s-nsiwel i tnemhalt deg yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu, uqbel ahat ad s-nefk awal i Massa Ḥamida Ayt Lḥaǧ. Ad s-nefk awal, ad nɛeddi ɣer pupitre, aha, neɛma Massa Ḥamida. إذن سيدة حميدة آيت الحاج، رئيسة لجنة التحكيم، كلمة نيابة عن السادة أعضاء لجنة التحكيم. مساء الخير عليكم، على سلامتكم، azul fell-awen, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen. Je suis très contente du fait qu'il y ait autant de public. Donc, je commence par saluer les artistes qui sont là et les amis des artistes qui sont là. En tenant compte du fait que parmi les gens des autorités qui ont aidé à la création et au fait que ce festival se tienne, il y a des amis, de grands amis à la culture qui ont aidé cette manifestation. Donc je les salue aussi. Je voudrais vous dire une chose. D'abord, مبروك. Un grand مبروك. مبروك fell-awen. مبروك fell-aneɣ. مبروك pour les artistes. مبروك pour l'Algérie. Parce que c'est un festival qui est très important pour toute l'Algérie et qui est algérien par essence. Donc c'est le plus important pour nous. Deuxièmement, je dirais مبروك aussi à tout le staff qui a tout fait pour que ce festival existe et qui l'a réveillé après 5 ans de sommeil. Donc il y a la naissance et on espère la renaissance du festival amazigh, qui se tient pour l'instant à Tizi Ouzou, qui a l'air d'être dans cette région, mais qui en fait sera sûrement et deviendra un phare pour toute l'Algérie, إن شاء الله. Voilà. Et c'est avec... Je ne suis pas longue, je suis pas longue, je sais que vous attendez tous le palmarès, donc je vous dis مبروك على اللي ربحوا، مبروك على اللي شاركوا، وإن شاء الله اللي ما ربحوش هذا العام يربحوا العام الجاي، cela n'est rien. L'important, c'est d'avoir participé, d'avoir fait renaître ce festival, d'accord ? العام الجاي إن شاء الله, il y aura plus de produits, certainement plus de prix. إن شاء الله, il y aura plus d'argent. Et on espère que Madame la ministre aidera ce festival à éclore et à s'épanouir. يعطيكم الصحة et merci. Juste, si vous permettez, je voudrais appeler notre porte-parole en langue tamazight, parce qu'il est spécialiste. D'abord, c'est un grand acteur de Tizi Ouzou. Nous l'aimons énormément. Moi, personnellement, j'ai déjà travaillé avec lui et c'est avec plaisir que j'appelle Océlès ad yali sur scène pour lire. si vous permettez, lire les recommandations d'abord. Ça va être très court en tamazight et en langue nationale aussi, arabe, les deux langues nationales. Et puis juste après, on passera au palmarès. Ṣaḥḥa, يعطيكم الصحة. Azul fell-awen. Iwellihen n tseqqamut n uktazal n tfaska tadelsant taɣelnawt n usaru amaziɣ. Segmi bdan wussan n tfaska, si 26 ar 30 di Tubeṛ 2024 di Tizi Uzzu, taseqqamut n uktazal twala yakk isura i d-iɛeddan di tzeqqa n ssinima Ǧurǧura. Di teswiɛt igerrzen ideg i tella ṛṛuḥ n temzizzelt akk d umbiddel n tuktiwin. Di tazwara, ad nesnemmer taɣelfa n yidles akked tẓuri, Mass Lwali n Tizi Uzzu, Massa tanemhalt n yidles d tẓuri n Tizi Uzzu, ɣef usebded n tzeqqa Ǧurǧura igerrzen, icebḥen aṭas aṭas. Tazeqqa n Ǧurǧura ilaq ad tili d amedya n ccbaḥa d uwenneɛ n lebni n tzeqqiwin n ssinima di tmurt n Lezzayer. Nebɣa daɣen ad d-nini gedha i yiɛeggalen n tfaska, i yiɛeggalen n tmehla n yidles d tẓuri n Tizi Uzzu, i CADC, i CNCA, i yimzikniyen, les exposants, imsaragen, les conférenciers, iselmaden, donc les animateurs d'ateliers, akked inelmaden, les apprenants. Seld tamuɣli n 16 isura di yal ṣṣenf, seld asqerdec i d-yellan gar iɛeggalen n tseqqamut n uktazal, taseqqamut n uktazal tefka-d iwellihen n tfaska tis 18 n usaru amaziɣ. Atni. Amezwaru, asebded n tseqqamut n uktazal i yal ṣṣenf n isura. Wis sin, afran n ugar isura n temzizzelt n tfaska. Wis tlata, attikki n isura n tutlayin nniḍen i d-issuqlen ar tutlayt n tmaziɣt, doublage. Wis rebɛa, ad tuɣal tfaska n usaru amaziɣ tettwaxdem, ad tuɣal tfaska n usaru amaziɣ tagraɣlant i wakken ad ttikkin isura yettwaxedmen anda nniḍen. Wis xemsa, asuddes, organisation, asuddes n tnezduɣt n tira n isura n usufeɣ s ufus n tallelt n l'ISMAS, aɣerbaz n Wlad Fayet d uɣerbaz amaynut n Kuliɛa deg yimuras iɣerbazen. Wis setta, asiwel i yimazzagen, les spécialistes iberraniyen i uselmed n ssinima di Lezzayer. Asnulfu n warraz, tazemmurt n uwraɣ i tugniwin, image, ṣṣut, lmontage, aẓawan akked d usufeɣ. S lebɣi n tnemhalt n yidles d tẓuri Tizi Uzzu, akked Massa Nabila Gumezyan, akked lkumisar Mass Ɛmer Tribac, aqerru n tfaska, nerna-d yiwen warraz isem-is Prix spécial du jury. Di taggara, ad d-nini ayyuz i wid ifazen di tfaska-agi, ad nessebɣes wiyaḍ ɣef uttikki-nsen. Nessaram-asen igemmaḍ igerrzen deg isura imaynuten. Ilmend iɛeggalen n tseqqamut n uktazal, Massa Ḥamida Ayt Lḥaǧ, taselwayt n tseqqamut n uktazal, tanemmirt-nwen. Tura, nous allons donner la parole à monsieur Behloul, qui est producteur et surtout, et avant tout, réalisateur. Donc, je demande à l'artiste Ahmed Behloul de se présenter ici et de dire en arabe, باللغة العربية. السلام عليكم. أولاً، أريد أن أهنئكم بهذا المهرجان الثقافي الذي يتزامن بالذكرى ال70 لاندلاع الثورة، وأهنئكم وأهنئ نفسي وكل الزائرين من مدينة الشهداء تيزي وزو، هنيئا لكم بالذكرى ال70 أولاً. توصيات لجنة تحكيم الطبعة 18 للمهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي. خلال أيام المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي الذي نظم من تاريخ 26 إلى 30 أكتوبر 2024 بولاية تيزي وزو، قامت لجنة التحكيم بعملية انتقاء بكل اهتمام وتفاني وفي ظروف جيدة. قبل كل شيء، نود أن نهنئ ونشكر وزارة الثقافة والفنون، وكذلك السيد والي ولاية تيزي وزو والسيدة مديرة الثقافة والفنون لولاية تيزي وزو على إعادة بناء قاعة السينما جرجرة التي تعد مكسبا وجوهرة حقيقية للمنطقة، والتي ينبغي أن تكون مثالا من حيث التفاني والجماليات، وكذلك من الناحية الوظيفية والتي يجب أن يقتدى بها وأن تتبعها مختلف مناطق البلاد في بناء قاعات سينما كهذه. كما نشكر كل طاقم المهرجان وجميع العاملين في قطاع الثقافة والفنون لولاية تيزي وزو، وكذلك كل المشاركين من المركز الوطني للسينما والسمع البصري، المركز الجزائري لتطوير السينما، العارضين، المحاضرين، مؤطري الورشات، وكل من صنع الابتسامة الدائمة للجمهور. بعد مشاهدة جميع الأفلام المشاركة والمتسابقة من الفئات الأربعة، الأفلام الطويلة، الأفلام القصيرة، والرسوم المتحركة، وبعد نقاش طويل ومعمق وبكل مصداقية، قررت لجنة التحكيم تقديم التوصيات التالية. أولاً، تعيين لجنة تحكيم لكل فئة من الأفلام. ثانياً، اختيار المزيد من الأفلام للمنافسة. ثالثاً، السماح بالمشاركة في مهرجان الأفلام الجزائرية المترجمة باللغة الأمازيغية. رابعاً، تدويل المهرجان للسماح بمشاركة الأفلام الأمازيغية المنتجة في أماكن أخرى. خامساً، تنظيم ورشات كتابة السيناريو والإخراج للرسوم المتحركة والأفلام الطويلة والقصيرة خلال العطلة المدرسية، مع التنسيق مع المعهد العالي لمهن الفنون والعرض والسمع البصري، وكذلك مدرسة ولاد فايت ومعهد القليعة الجديد. سادساً، الاستعانة بالمختصين الأجانب للتأطير والتكوين. سابعاً، إنشاء جوائز الزيتونة الذهبية لأفضل صورة وأفضل صوت وأفضل مونتاج وأفضل موسيقى وأفضل ديكور وأفضل إخراج. وتجدر الإشارة أنه بناء على طلب من مديرة الثقافة والفنون والسيد محافظ المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي، تم إنشاء جائزة خاصة للجنة التحكيم اعتبارا من هذه الطبعة. وفي الأخير نهنئ كل الفائزين ونشجع الآخرين على مشاركتهم الطيبة، متمنين لهم نتائج أفضل في إنتاجاتهم الجديدة. وشكرا. شكرا، شكرا جزيلا. تبقاو معنا، تبقاو معنا السادة أعضاء لجنة التحكيم. شكرا جزيلا لك سيدي. Taseqqamut n tfaska taɣelnawt n usaru amaziɣ. Ad s-d-nsiwel i temḍebbert deg yidles d tẓuri, Massa Nabila Gumẓyan, imi nettat tesɛa yiwen warraz n tlaba. Mebla ma nettu daɣen ad s-nsiwel i Mass Ɛmer Tribac, d imḍebber amezwaru n tfaska taɣelnawt n usaru amaziɣ. كذلك أعضاء محافظة المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي مدعوين للالتحاق بنا إلى المنصة لتكريم السادة وسيدات أعضاء لجنة تحكيم الدورة 18. Nsiwel i Mass Usalas, iɛeggalen n tseqqamut n tfaska, commissariat du festival. Awit-aɣ-d arraz-nni n tlaba. Afus d aḥmayan. إذن تكريم خاص للسيدة رئيسة لجنة التحكيم الدورة 18، المخرجة القديرة، الأستاذة الجامعية حميدة. حميدة آيت الحاج، تحت تحياتكم من فضلكم. Dramaturge, actrice, metteur en scène, enseignante universitaire et formatrice di le domaine du cinéma, neɣ deg uḥric n ssinima. Remarquez quand même que c'est la première fois qu'il y a en même temps un châle berbère, amazigh, avec une tenue palestinienne et un petit coucou avec ça. القضية الفلسطينية دائما حاضرة في قلب التظاهرات الجزائرية وفي قلب الدولة الجزائرية سيليا. Arraz n tebɣest i Massa Ḥamida Ayt Lḥaǧ, ad s-t-yefk Muḥemmed Cerfawi, d imḍebber deg uxxam n yidles Lmulud Mɛemmri. Bla ma nettu, ad s-nini tanemmirt meqqren yakk i iɛeggalen n yixeddamen yakk n uḥric n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu. Arraz wis sin, Mass Sliman Bubker. Afus, Mass Sliman Bubker. السيناريست وكذلك المخرج التلفزيوني سليمان بوبكر، وهو صاحب رائعة إيزوران جذور، واحدة من الإنتاجات التلفزيونية السيرية اللي كانت باللغتين، اللغة العربية وكذلك اللغة الأمازيغية في نفس الوقت. يعني تم التصوير تاعهم في استوديو بلغتين، en deux versions. هكذا أستاذ سليمان. Mass Amar Behlul. المنتج عامر بهلول، واحد من المنتجين الغنيين عن التعريف بالمشهد السمعي البصري في الجزائر، وهو رائع، صاحب رائعة دموع الولية. المنتج عامر بهلول، واحد من الإنتاجات الضخمة، رمضان 2024، إن شاء الله الموعد راح يتجدد في رمضان 2025، أستاذنا. Ǧaɛfar Ayt Mengellat, Mass Ǧaɛfar, afus fell-as. Mass Saɛid Mehdawi. Ad s-nsiwel i Mass Lwali n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Ǧilali Dumi, ندعو والي ولاية تيزي وزو لأخذ صورة التاريخ. Mass Lbaɛwi, Mass Klalec, akked imelfen n tneɣlaft deg yidles n tmurt-nneɣ. إذن يلتحق بنا السيد والي ولاية تيزي وزو، السيد جلالي دومي، كذلك السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي، وكذا السيد حاجي ممثلا عن السيدة وزيرة الثقافة والفنون الدكتورة ثريا مولوجي، لأخذ صورة تذكارية جماعية مع السادة أعضاء لجنة تحكيم الدورة 18 لمهرجان الفيلم الأمازيغي. Ṣṣwar icebḥen, qqiment d tanagit ɣef leqdic-agi, ɣef tfaska-agi, ɣef tmeɣra-agi taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ di tezrigt-is 18, ɣef usayas n uxxam n yidles n Mulud Mɛemmri. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-nwen. Mazal ahil yettkemmil, ahil n tmeɣra n taggara n tfaska tadelsant n usaru amaziɣ. Ula d tamedyazt tesɛa aḥric-ines di tfaska-agi. Sin isefra, sin imudden isefra ara ɣ-d-yawi yiwen unaẓur. Amenzu, ad ɣ-t-id-yawi ɣef tayri. Tayri mebla, neɣ tafaska mebla tayri, ula wumi, akka. Asefru wis sin, ad ɣ-t-id-yawi ɣef tyemmat. Mebla leɛḍil ad s-nsiwel i Akli Ayt Busɛd. Afus fell-as. Am akken refdeɣ aẓru ɣef tuyat, taɛkemt ẓẓayet fell-i, mi nwiɣ fell-i ad d-tban tafat, ad afeɣ ɛyiɣ di kulci. Qqareɣ-as tawenza, ma yella akka i yura, mreḥba s tikci n Rebbi, meɛna ul-iw ayen i iɛebba, d ayen ur ttawint tregwa, ma suɣeɣ ḥedd ur d-isli. Umneɣ-kem skaddbeɣ iman-iw, ddunit ur d-iyi-tcuḥ, mi s-nniɣ wwḍeɣ lebɣi-w, ad afeɣ nedfen leǧruḥ. Ahat baneɣ-am-d d amdan, tufiḍ yeččur d iɣeblan, yernu yesɛa ul-is lqerḥ, meɛna ayen i yexfan fell-am, ma ḥemmleɣ nekk d llufan, cwiṭ kan ad iyi-ṣaḥ. Segmi ad d-tban tfejrit, nxeddem leɛmer nerbiḥ, yeɛni ad twehmeḍ di ddunit, amek ur d aɣ-d-iṣaḥ yiqiḥ. Ma nessaram ar melmi, hennan ar kul lɣaci, nekk ul-iw yezga icewwel, abrid yessawen fell-i. Yerna ɛyiɣ di tikli, aḍar-a yaẓen yefcel. Leɛmer xemmeɣ ɣef lefraq, ma truḥeḍ ul i d-yeggran. Qqareɣ-am rfu ma ilaq, rnu seɣli-d igenwan. Meɛna mmekti-d ḥemmleɣ-kem, lukan ay iyi-teǧǧeḍ kemm, fell-i kulci ad irab. Ma nniɣ-am-d ttxil-m, ad ṣebreɣ ar kul lhemm, siwa udem-im ad iɣab. Ttwattuɣ amzun akk ulac-iyi, ugadeɣ i yi-iḍerrun. Ttxil-m rnu qqim yid-i, ma yella ulac-ikem amzun. Qqareɣ-as ahat d aḍu, fell-i i la d-yettsuḍu, mi iɛedda ad uɣaleɣ bxir. Ttxil-m ur d-iḍurru, ma truḥeḍ ddem-d asafu, teqqdeḍ yes ul-iw axir. Tanemmirt-nwen. Ad yili d tajmilt i tyemmatin i d aɣ-yeǧǧan, ad asent-nini ad fell-akent yaɛfu Rebbi. Amek telliḍ a yemma? Nekk aql-akken yebɣa Rebbi. Wwḍen 5 snin aya seg wasmi tɣabeḍ fell-i. Ttruḥuɣ s aẓekka-m tikwal, ɣas akken ččureɣ d lecɣal, delluɣ yiwwas i waggur, ttṛaǧuɣ ad yi-d-terreḍ awal. Alamma iruḥ lḥal, dɣa m-iniɣ ad d-uɣaleɣ ass n lǧemɛa. Tura zewǧeɣ a yemma, iruɣ di tmeɣra-w fell-am, am akken telliḍ dinna, tecmumuḥeḍ-iyi-d di ṭṭlam. Iḥeqqa tura sɛiɣ yelli, teffeɣ-d mliḥ ar ɣur-i, yerna d isem-im i s-fkiɣ. Mennaɣ lemmer i telliḍ yid-i, melmi tt-teṭṭfeḍ deg yirebbi, nekkin ad kent-ttwaliɣ. Zemreɣ ad semḥeɣ di kulci, ad kem-waliɣ kan dqiqa, am qqareɣ semmeḥ-iyi, wa kem-ssudneɣ a yemma. Akken ad kecmeɣ s axxam, ad yi-d-tqabel tteswira. Mi xaqeɣ ad ruḥeɣ ad s-ḥkuɣ, melmi d iyi-yeɛreq naddam, ad d-ttmektiɣ ṣṣifa, qqareɣ-as ahaqel ad targu. Tanemmirt-nwen. شكرا جزيلا للشاعر Akli Ayt Busɛed, tanemmirt-ines. Tanemmirt i kunwi yeqqimen yid-neɣ. Ad nuɣal ɣer la projection. La projection i yellan, neɣ isura, 16 isura i yellan, i yettekkan di tfaska tadelsant taɣelnawt n usaru amaziɣ. Isura n ṣṣenf long métrage, court métrage, animation et documentaire. إذن 16 عملا داخل المنافسة الرسمية للدورة 18 لجائزة الزيتونة الذهبية، يتنافسون في أربع فئات: الأفلام الطويلة، الأفلام القصيرة، الأفلام الوثائقية، وكذا أفلام الرسوم المتحركة. تعرفوا مع بعض. Ad nwali la bande-annonce. Mass Muḥemmed Ẓragi i yellan akkin la technique. Ad tḍefrem yid-neɣ ihi la bande-annonce officielle n isura i yettekkan di tfaska-agi, tfaska n usaru amaziɣ. Isura ɣezzifen. Argu, Ɛumar Belqasem. Amecḥaḥ للمخرج نبيل ميهوبي. Muhubi. Ad tḍefrem yid-neɣ les extraits seg usaru Lexdeɛ gar watmaten Nurdin Ɛemruc, asaru s ṣṣenf n isura ɣezzifen, yettekkan di tfaska-agi n usaru amaziɣ. والعمل الرابع في فئة الأفلام الطويلة، Tuzyint، إخراج لوناس عمروش، عفوا. إذن هي أربعة أعمال المتنافسة ضمن فئة الأفلام الطويلة، ونمر مباشرة إلى الفئة الموالية، الأفلام القصيرة. Isura wezzilen, court métrage. Le Chant de la sirène, i d-isuffeɣ Arezqi Lɛali. العمل الثاني بعنوان Libre من إخراج رابح ياغوني. Isura-agi ara teḍfarem d wid yettekkan deg usaru n ṣṣenf isura wezzilen di tfaska n usaru amaziɣ. Ad nuɣal ar usaru nniḍen, a Muḥ. Hukderdem لإخراج سمير شمول. Souvenir sanglant, i d-yessufeɣ Murad Buɛemran. هي الأعمال الأربعة في فئة الأفلام القصيرة، ونمر إلى الفئة الثالثة، فئة الأفلام الوثائقية. Isura n ṣṣenf n documentaire i yettekkan di tfaska tadelsant taɣelnawt n usaru amaziɣ. Ṣṣenf n documentaire, asaru amezwaru The Green Path, i d-yessufeɣ Usama Rad. La Casa Blanche, إخراج رضا بلغياط. Les Traces de nos ancêtres, d asaru i d-yessufeɣ Rachid Kouider. Aẓeṭṭa, d asaru i d-yessufeɣ Ǧamal Baca, gar isura daɣen n ṣṣenf n documentaire i yettekkan di tfaska-agi n usaru amaziɣ, d amḥizwer ɣef tzemmurt n ddheb, di tezrigt tis 18 n tfaska tadelsant taɣelnawt n usaru amaziɣ. Ad nɛeddi ɣer isura ṣṣenf d'animation. الفئة الرابعة، فئة أفلام الرسوم المتحركة. Yettazzal wuccen, i d-yessufeɣ Akli Ṣarḥwi akked Lidya Ṣarḥwi. Isura n ṣṣenf d'animation. Agellid n teẓgi, i d-tessufeɣ Anisa Muḥemdi, dima d ṣṣenf n isura d'animation. Atmaten من إخراج Tiziri Ṣaḥrawi أو Ṣarawi، عفوا. Atmaten i d-tessufeɣ Tiziri Ṣarawi. والعمل الأخير ضمن فئة أفلام الرسوم المتحركة، Maziɣ للمخرج أنيس شلال وكذلك سمير شلال. شيء جميل، سيليا، أنه نشوف الأسماء من عائلة واحدة، يعني الإخوة يشاركوا في إخراج عمل سينمائي واحد، وهذا الشيء يشجع أنه السينما اليوم دخلت حتى إلى العائلة الجزائرية، ماشي غير الوسط الفني سيليا. Nessaram d tagmat yezdin yakk gar inaẓuren, gar Izzayriyen, gar Imaziɣen, anda ma bɣun ilin. Tura newweḍ-d ɣer lweqt yakk i d nettraǧu. Newweḍ-d ɣer tzemmurt, neɣ anwa ara yawin arraz n tzemmurt n ddheb, asaru ṣṣenf d'animation. Ad s-nsiwel i Massa Xabil timḍebbert n uxxam n yidles n Mulud Mɛemmri, ad s-nsiwel i Mass Yeḥyaten, d immettel n l'ONDA n lwilaya n Tizi Uzzu. Ad s-nsiwel i Mass Axabil, Mass Yeḥyaten. D nitni ara ɣ-d-yinin anwa ara yawin arraz l'Olivier d'Or, tazemmurt n ddheb, isura, ṣṣenf d'animation. Tugdi d lxuf d lferḥ, ur neẓri ara d acu. Anwa ara yawin arraz n tzemmurt n ddheb di tfaska-agi, tafaska taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ, tizrigt-is tis 18? Mass Axabil. Anwa i d-yufraren di rebɛa n yisura ɣef wayef i d-yella umḥizwer deg isura n ṣṣenf d'animation? Rebɛa n yisura i yettekkan di tfaska-agi. Alors, ṣṣeḥḥa fell-awen. Sans un grand suspense, donc, Win ara d-yawin, win i yewwin arraz. Win i yewwin arraz Bura n lfilm n usaru n ṣṣenf animation. Wagi? Atmaten de Tiziri Sarawi. Atmaten de Tiziri Sarawi. Kulci mebruk, kulci mebruk. Ṣub, Tiziri. Ṣub. Ad d-tali, ad d-tali ɣur-neɣ Tiziri Sarawi. Tiziri Sarawi. Atmaten, asaru n ṣṣenf d'animation i d-tessufeɣ Tiziri Sarawi. Tiziri Sarḥwi, ad ɣ-d-tiniḍ awal ɣef warraz-agi i tewwiḍ, tazemmurt n ddheb n usaru ṣṣenf d'animation, le pupitre, ulac uɣilif. Turǧaḍ arraz-agi? Non. Peut-être. Bon, de toute façon, je tiens à remercier tout le monde. Merci beaucoup. C'est vraiment une grande surprise pour moi. Voilà. Je suis très contente quand même. Et je tiens à remercier toute ma famille, la famille Sarahoui en général. Seg umeqqran armi d amecṭuḥ. Je vous remercie, vous, le public. Je remercie les membres du jury. Et je remercie surtout win i d-yefkan l'empreinte n la voix-ines deg film, Rachid Ferri. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt fell-am. Kulci mebruk. Tanemmirt tameqqrant. Afus tikkelt nniḍen ɣef Tiziri. Nessaram-am les productions nniḍen. Amaynut ara d-yilin deg iseggasen ad d-iteddun, ncallah. ونمشيو الآن إلى الجائزة الموالية، جائزة الزيتونة الذهبية لأحسن فيلم وثائقي. وللإعلان عن هذه الجائزة أدعو السيد جوزي مزيان، نائب بالمجلس الشعبي الوطني، للتفضل مشكورا للإعلان عن المتوج أو المتوجة بجائزة الزيتونة الذهبية فئة الأفلام الوثائقية. أهلا وسهلا بك أستاذ. Anwa, anta ara yawin tazemmurt n ddheb? إذن جائزة الزيتونة الذهبية للطبعة ال18 للمهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي عن فئة الأفلام الوثائقية. Ṣṣenf documentaire, tazemmurt n ddheb. تعود. Wagi i yewwin akka arraz-agi n meilleur film documentaire, Le Chemin Vert, c'est monsieur Oussama Raï. هنيئا للمخرج أسامة راي التتويج بجائزة الزيتونة الذهبية عن فئة الأفلام الوثائقية. تحية حارة من فضلكم للمخرج أسامة راي. هنيئا ليك. هنيئا مرة أخرى للمخرج أسامة راي، التتويج بجائزة الزيتونة الذهبية عن فئة الأفلام الوثائقية. وأدعو كذلك السيد أسامة راي للتفضل لتقديم كلمة بمناسبة تتويجكم بجائزة أحسن فيلم وثائقي في الطبعة 18 لمهرجان الفيلم الأمازيغي. Bon, يعطيكم الصحة. Tanemmirt i kra win icarken di lmehrajan. Tanemmirt, bien sûr, tanemmirt i l'équipe ixedmen معايا. I terbaɛt n Muɛaqin At Tizi, جمعية الدرب الأخضر At Tizi, wilayt n Tɣerdayt, yellan netta tejba f le projet n الدرب الأخضر. يعطيهم الصحة. Et tanemmirt surtout i les amis, les collègues, les réalisateurs, kra win icarken, et surtout la catégorie documentaire. استمتعت بكل أعمالكم، يعطيكم الصحة. Tanemmirt. Ahil mazal yettkemmil di tfaska tadelsant taɣelnawt n usaru amaziɣ. Rezqi Ɛziz, Surya Ɛemrani, ad ɣ-d-cnun yiwet n tezlit icebḥen s waṭas, tagi d tizlit n Dda Lewnis, Lewnis Ayt Mengellat, Ṭṭelba udebbuz. Ad d-nesmekti d akken tizlit-agi iɛawed-as Ǧaɛfar Ayt Mengellat. Ad s-nsiwel i Mass Ǧaɛfar Ayt Mengellat, ad d-yali wakken ad yeqqim yid-sen akka ɣer la guitare. Ad s-nsiwel i Ɛziz Rezqi akked Surya Ɛemrani. Ad d-nesmekti d akken Surya Ɛemrani nettat i d-yufraren di temzizzelt n ccna aɣelnaw, ma yella d Ɛziz Rezqi netta i d-yufraren di temzizzelt n ṣṣenf ccaɛbi, di temzizzelt n Ḥsen Mezzani i d-thegga tidukla tadelsant Ḥsen Mezzani, neɣ tidukla tadelsant Ifturen, Larebɛa n At Yiraten. Afus i l'orchestre. Ɛziz Rezqi akked Surya Ɛemrani. شكرا جزيلا لكل من المبدعين الفنانين عزيز رزقي وكذلك سوريا عمراني بمرافقة الأستاذ المؤلف المبدع جعفر أيت منقلات. تحية حارة ليهم من فضلكم. Tanemmirt meqqren, tanemmirt i les musiciens, tanemmirt i yinaẓuren i ɣ-d-yecnan tizlit-agi n Lunis Ayt Mengellat, Ṭṭelba Udebbuz. Mazal-aɣ dima di tmeɣra n taggara n tfaska taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ. Tura ad nwali anwa, anta ara yawin tazemmurt n ddheb. Tazemmurt n ddheb n usaru wezzilen. Ad s-nsiwel i Mass Wahab Ayt Mengellat. Asaru wezzilen, ad s-nsiwel i Mass Wahab Ayt Mengellat. D aɛeggal di l'APN, député di l'APN. Mass Wahab, anwa ara yawin tazemmurt n ddheb n usaru wezzilen? Rebɛa isura i yellan deg uḥizwar. D isura n ṣṣenf, isura wezzilen di tfaska n usaru amaziɣ di tezrigt tis 18. Azul fell-awen. Isem-agi de l'Olivier d'Or, meilleur court-métrage, igerrez, yesɛa lmeɛna tameqqrant, yeɛjeb-iyi yisem-agi-ines, yerna même asaru igerrez. Ad d-iniɣ? Alors, l'Olivier d'Or, meilleur court-métrage, de Samir Chima. Asaru, Olivier d'Or. Tanemmirt. Tazemmurt n ddheb i Mass Amar deg usaru Hoc Dar, Hoc Dar. Tanemmirt-inek a Dda Lwahab, tanemmirt. Qqim yid-neɣ, qqim yid-neɣ a Dda Lwahab. Qqim yid-neɣ, ad s-nsiwel i Mass Amar, d t-id-yessufɣen asaru-agi. Ad s-nefk arraz-ines, u ad d-yini awal. Iḥulfan-is, imi yewwi tazemmurt n ddheb deg usaru wezzilen. Hoc Dar Dar. Mass Amar, ad d-tiniḍ awal? Iruḥ ṣṣut, truḥ l'image. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen s kra-wen iqedcen tfaska-agi. Bah, iruḥ ṣṣut, wallah. Tanemmirt-nwen. Ayyuz fell-ak, kulci mebruk. هنيئا لكم التتويج، ونمر اللحظة إلى تتويج آخر، سيليا. جائزة أحسن أداء نسائي بالطبعة 18 لمهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي. وللإعلان عن الفائزة بهذه الجائزة، أدعو السيد ممثل المجموعة الإقليمية للدرك الوطني بولاية تيزي وزو للتفضل مشكورا والإعلان عن المتوجة بجائزة أحسن أداء نسائي. Tin i d-yufraren, neɣ tameṭṭut i d-yufraren, tfaz di tfaska taɣelnawt n usaru amaziɣ, la meilleure interprétation féminine. Anta i d-yufraren di tfaska-agi? Olivier d'Or, meilleure interprétation féminine. وتعود هذه الجائزة عن أحسن أداء نسوي ضمن الأعمال ال16 المشاركة في الطبعة ال18 إلى Mass Aḥlam Zerruqi, Zerruqa. هنيئا للممثلة أحلام زروقة اللي نوب عليها. تفضلي معنا. يلا، تحضر معنا نيابة عن زميلتها الممثلة أحلام زروقة، تستلم التتويج بجائزة أحسن أداء نسائي. الممثلة حريقة إكرام. شكرا. شكرا لكم إكرام، هنيئا للزميلة تاعك، وشكرا كذلك لممثل المجموعة الإقليمية للدرك الوطني بولاية تيزي وزو. Ad nkemmel dima di tmeɣra n taggara n tfaska-agi. Tura ad nwali anwa i yewwin tazemmurt n ddheb, la meilleure interprétation masculine. Ad s-nsiwel i yimmettel n iɣallen n laman n lwilaya n Tizi Uzzu. جائزة أحسن أداء رجالي بالدورة ال18 يعلن عنها ممثل أمن ولاية تيزي وزو. أهلا وسهلا بك سيدي، في انتظار الظرف الذي يحمل اسم المتوج بجائزة الزيتونة الذهبية لأحسن أداء رجالي. Anwa i ifazen, anwa i yewwin tazemmurt n ddheb di tfaska-agi, la meilleure interprétation masculine? Rachid Hadid. Rachid Hadid, ayyuz fell-as, kulci mebruk. Mass Hadid. هنيئا للمتوج بجائزة أحسن أداء رجالي. حاضر معنا في القاعة، أعطونا تحية حارة ليه من فضلكم. Asaru n Mass Arezqi Lɛerbi, fell-as yeɛfu. Le Chant de la sirène. ألف مبروك. Mass Racid, ad ɣ-d-tiniḍ awal, ad tɛeddiḍ ɣer public, ad ɣ-d-tiniḍ awal. شكرا، merci, tanemmirt. Merci aux membres du jury. Pour moi, ce festival, c'est pour Arezqi Lɛerbi. C'est en mémoire d'Arezqi Lɛerbi, qui nous a quittés récemment. C'est aussi une œuvre inachevée parce qu'il avait cinq courts-métrages à faire. Il a fait le premier, isem-is Winna, le deuxième, Chant de la sirène. Et puis malheureusement, بالتأكيد يمضي الرجال ويبقى الأثر. لروح الراحل نهدي هذا التتويج أكيد. شكرا جزيلا لكم، وهنيئا لك مرة أخرى التتويج بجائزة أحسن أداء رجالي. Mazal ahil-nneɣ yettkemmil yid-wen. Imi tafaska-agi ddaw yisem Asaru deg irebbi n tegrawla. Yiwet n tezlit diɣen ara yilin di lxaṭer-nwen, ma tecfam ay igudar, deg yiwen umeqqran gar imeqqranen n tezlit taqbaylit, Wagi d Dda Rabeḥ, Ṭaleb Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ad yesgunfu iziɣer-is di talwit. Tizlit-agi, ma tecfam ay igudar, ad ɣ-tt-id-tecnu Surya Ɛemrani di lebɣi-nwen. Tanemmirt i Surya i ɣ-d-yecnan tizlit-agi. Ɛemrani, ma tecfam ay igudar, ad fell-as yeɛfu yerḥem, Iṭaleb Rabaḥ. Tura ad nɛeddi ɣer warraz nniḍen. Prix mention spéciale du jury. Ad s-nsiwel i Massa Nabila Gumẓyan, timḍebbert deg yidles d tẓuri n lwilaya. Ad s-nsiwel diɣen takit i Mass Ɛmer Ṭribac, imḍebber amezwaru n tfaska taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ. Massa Gumẓyan Nabila, Mass Ɛmer Ṭribac, ara ɣ-d-yinin neɣ ad ɣ-d-yinin anwa ara yawin arraz mention spéciale du jury. Azul merra fell-awen. Tikkelt nniḍen ad d-nini tanemmirt i kunwi, kunwi yellan deg tfaska. Newweḍ ɣer taggara n tfaska n usaru amaziɣ di tezrigt-is tis 18. Ad d-iniɣ tanemmirt i yal yiwen i yettekkin di tfaska-agi. Ad d-iniɣ tanemmirt i yal yiwen i d-yefkan afus n tallelt. Aseggas-agi nextar-d dakken ad d-yili yiwen warraz, le prix spécial du jury. D'ailleurs, je tiens par la même occasion à remercier les membres du jury, Madame la Présidente, ainsi que tous les membres. Bien sûr, merci à l'ensemble des participants. Merci au public de la wilaya de Tizi Ouzou. Alors, je disais, nous avons décidé, donc, d'un commun accord avec Monsieur le commissaire, Monsieur Amar Tribesh, que je remercie également, d'instituer un prix, un prix contre l'oubli, un prix qui va porter le nom du pionnier du cinéma amazigh, le père fondateur du cinéma amazigh. Nezmer ad d-nini dakken d win yerẓan asalu n usaru s tutlayt n tmaziɣt, win ixedmen i ssinima n tmurt n Lezzayer, i ssinima d'une manière générale. Wagi Mass Abderrahmane Boudiaf. Ce prix, donc, portera le nom de feu Abderrahmane Bouguermouh, sommité de la culture. Et aujourd'hui, nous avons l'honneur, le privilège d'avoir parmi nous, et c'est avec beaucoup, beaucoup d'émotion que je le dis, Madame Djamila Bouguermouh, veuve de feu Abderrahmane Bouguermouh. Djamila Bouguermouh, d yiwet n tmeṭṭut n yidles, d yiwet n tmeṭṭut i yefkan tudert-is i lmend n ṛṛadyu, pour l'éducation, pour la culture, grande dame. Moi, je tiens à vous remercier vivement d'être présente parmi nous, Madame Bouguermouh. Merci parce que vous avez bercé des générations. Merci parce que vous avez fait tant pour la culture algérienne. Et merci parce qu'il faut le dire, vous avez accompagné Abderrahmane Bouguermouh. Merci, Madame Bouguermouh, et par la même occasion, je tiens à rendre un vibrant hommage à Monsieur Hassan Hadj, qui est frère de Madame Djamila Bouguermouh, qui a été directeur de cette maison de culture. Madame Bouguermouh, je vous invite à venir nous rejoindre sur scène. Ad as-nini i Massa Djamila Bouguermouh ad d-tali ar ɣur-neɣ, ɣer usayes. Par la même occasion, nous allons lui rendre un vibrant hommage aujourd'hui, l'honorer. Je tiens à préciser que quand même, sɛeddan lweqt, mliḥ mliḥ. Ad vient de perdre son beau-frère, donc frère de Abderrahmane Bouguermouh, mais aussi leur grande sœur. Et quand même, pour le festival, donc, culturel du film amazigh, pour Tizi Ouzou, pour la culture, elle a tenu à être parmi nous aujourd'hui. Ur teẓri ara d akken ad yili warraz-agi ass-agi. Elle ne savait pas que, donc, que ce prix, que nous allions annoncer l'institution de ce prix, la création de ce prix, mais elle a tenu à être parmi nous aujourd'hui. Donc, grand merci à Madame Jamila Bouguermouh. Donc, pour l'honorer, nous allons appeler monsieur, nous allons inviter Monsieur le Wali de Tizi Ouzou, Monsieur le Président de l'Assemblée populaire de la Wilaya, et bien sûr, Monsieur le représentant de Madame la ministre de la Culture et des Arts, à venir donc sur scène. إذن يلتحق بنا كل من السيد والي ولاية تيزي وزو، السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي للولاية، وكذلك السيد ممثل السيدة وزيرة الثقافة والفنون الدكتورة ثريا مولوجي، لتكريم حرم الفنان الراحل عبد الرحمن بوقرموح. Ǧamila Bugermuḥ d yiwet n tmeṭṭut yuklalen leqder meqqren. Tefka-d aṭas i yidles amaziɣ, tekcem ɣer ṛṛadyu deg 1948. Tigejdit gar tgejda n ṛṛadyu taɣelnawt di tallit anda yesɛa i wakken ad tecnu, wakken ad d-temmeslay di ṛṛadyu. S teɣzi n leɛmer-is i Ǧamila Bugermuḥ. S teɣzi diɣen leɛmer Ɛebderreḥman Bugermuḥ. D yiwen unaẓur meqqren i d-yefkan aṭas i yidles azzayri, i yidles amaziɣ. Ad nesmekti ɣef wayen i d-yiri, tawrirt yettwattu gar isura meqqranen n Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Adaptation n wungal Mulud Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu. S teɣzi n leɛmer-is i Nna Ǧamila. Tazmert n tzemmurt i temsal. نشكر كل المشاركين في هذا المهرجان، ونشكر السيدة جميلة بوقرموح لحضورها معنا فعاليات افتتاح الطبعة 18 من المهرجان الثقافي الأمازيغي للفيلم الأمازيغي، وتكريما لها وتكريما للفنان القدير عبد الرحمن بوقرموح الذي كرس حياته خدمة للسينما، خدمة للثقافة الجزائرية وخدمة للوطن. Donc maintenant, nous allons lui donner, si vous voulez bien me dire un petit mot. Merci. Ini-as ɛerqen lehdur. Wala ɛerqen, je vous remercie infiniment tous, tous ceux qui ont pensé à Abderrahmane Bouguermouh. En commençant par Madame la directrice de la culture, je ne sais comment la remercier d'avoir pensé à lui et à moi. Je suis très émue. J'ai perdu la parole. Je vous remercie, Monsieur Kouidache. Je remercie toute la commission du festival, puisque se sont tous mis d'accord pour ce prix. Abderrahmane Bouguermouh, je crois que j'ai pas besoin de vous raconter son passé. Il a énormément souffert pour la culture berbère, pour le film berbère. Son premier long métrage, c'est La Colline oubliée. Et le premier court métrage, c'est Comme une âme, qu'il a tourné les années 65 en Kabyle, carrément, à Bni Yanni. Et ce film, il n'y a plus aucune trace de ce film. Mais heureusement, nous avons encore l'affiche du film et nous avons quelques photos de ce fameux film qui a disparu complètement en 65. Donc, pour vous dire que Abderrahmane Bouguermouh, il a déjà combattu. Il a fait tout son possible. Depuis 65, il a mené ce combat tout seul pour arriver aujourd'hui à ce festival du film amazigh. Bien sûr, par la suite, il n'a pas été seul. Il a eu beaucoup d'amis qui l'ont aidé, qui l'ont côtoyé. Voilà. Et je vais vous dire encore une chose, Si Abderrahmane Bouguermouh n'a plus tourné de film depuis La Colline aux Blés. La seule raison, il a laissé sa santé dans ce film. Quand on lui donne une autorisation de tournage, sans finance, sans argent, ça veut tout dire. Il a fallu qu'il demande de l'aide à tous les Berbères qui pouvaient l'aider, que ce soit à Tizi, que ce soit en toute l'Algérie. Voilà. Et comme il a toujours dit, ce film ne m'appartient pas. C'est votre film. Voilà. شكرا جزيلا لقلم الفنان الراحل الكبير. كلمات يعني عبد الرحمن Bouguermouh. Nna Ǧamila, s teɣzi n leɛmer-im, d tameṭṭut meqqren, yuklalen leqder meqqren. I tikkelt nniḍen, afus i Nna Ǧamila, afus i Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Ad ɣ-d-fken tabrat i wakken-nni ad ɣ-d-tini Nna Ǧamila, le prix mention spéciale du jury, Abderrahmane Bouguermouh. Anwa, anta i yewwin arraz spécial du jury, Abderrahmane Bouguermouh? Tikkelt tamezwarut ara d-yili di tfaska taɣelnawt n usaru amaziɣ di tezrigt-is tis 18. Abderrahmane Bouguermouh, je répète, parce qu'il n'y avait pas l'écho, le prix spécial du jury Abderrahmane Bouguermouh, Le Chant de la sirène d'Arezki Larbi. Le Chant de la sirène, Arezki Larbi. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Tanemmirt. Wagi d le prix yextaren le jury. Arraz, arraz a Muḥ Cerfa. Awi-yaɣ-d arraz. Nsiwel i Mass Racid. Asaru i yewwin le prix mention spéciale du jury n Abderrahmane Bouguermouh. شكرا جزيلا مرة أخرى لحرم الفنان الراحل عبد الرحمن بوقرموح وللمتوج بهذه الجائزة الخاصة، والشكر موصول لمحافظ المهرجان الثقافي الوطني للفيلم الأمازيغي. شكرا جزيلا لك سيدي عمار تريباش. ونصل اللحظة للإعلان عن الجائزة الأخيرة، وهي الجائزة الكبرى في الطبعة 18 للمهرجان الثقافي للفيلم الأمازيغي، جائزة الزيتونة الذهبية لأحسن عمل أو فيلم في فئة الأفلام الطويلة. وللإعلان عن هذه الجائزة أدعو كل من السيد والي الولاية سيد جيلالي دومي، مرفوقا بالسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي، وكذا السيد ممثل السيدة وزيرة الثقافة والفنون الدكتورة ثريا مولوجي، السيد نبيل حاجي، للتفضل مشكورا. Anwa, anta ara yawin tazemmurt n ddheb n usaru ɣezzifen di tfaska taɣelnawt tadelsant n usaru amaziɣ? Ad s-nsiwel i Mass Lwali n lwilaya, Mass Ǧilali Dumi, ad s-nsiwel i yimtel, neɣ ad s-nsiwel i uselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya, ad s-nsiwel i yimtel n tneɣlaft n yidles n tmurt-nneɣ, imtel n Massa Duktura Soraya Muluǧi. Anwa, anta ara yawin tazemmurt n ddheb deg isura ɣezzifen di tfaska-agi. يعلن عن المتوج السيد نبيل حاجي، ممثلا عن السيدة وزيرة الثقافة والفنون الدكتورة ثريا مولوجي. مساء الخير. زيتونة ذهبية لأحسن فيلم طويل تمنح لي، تمنح لي. Tazemmurt n ddheb, ad tt-yawi, ad tt-tawi. Argu, i Ɛmer Belqasmi. Asaru Argu, i Yusuf Ɛmer Belqasmi. هنيئا للمخرج عمر بن قاسمي عن فيلم أرجو، التتويج بالزيتونة الذهبية عن فئة الأفلام الطويلة. Asaru Argu i d-yufraren gar rebɛa ara yawin tazemmurt n ddheb. Asaru ɣezzifen di tfaska-agi. D asaru Argu, ayyuz fell-as, s afus. إذن سيدي، نذكر كذلك أنه حفل افتتاح الدورة 18 يبث على المباشر عبر تلفزيون بربر. نشكر كذلك المؤسسة العمومية للتلفزيون الجزائري والإذاعة الجزائرية، إذاعة تيزي وزو، على ضمان التغطية الإعلامية لمختلف فعاليات الطبعة 18 للمهرجان الثقافي للفيلم الأمازيغي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي، السيد محافظ المهرجان، السيد ممثل السيدة وزيرة الثقافة والفنون، أعضاء لجنة التحكيم، الحضور الكريم من المتتبعين والمعجبين وعشاق السينما، الحضور الكريم كذلك من عائلة الصحافة، وكل الذين هم معنا اليوم بكل شغف يتتبعون الفيلم الأمازيغي. المهرجان الوطني للفيلم الأمازيغي بعد مدة انقطاع ها هو يعود، يعود بحلة قد أجدها غير كافية ولم تعطي حق الفيلم الأمازيغي حقه. لا يخفى على أحد أن الفيلم ما هو إلا تعبير عن سلوكات أو أمور شفوية، ويزيدها جمالا ورونقا صوت، موسيقى، كلمات، إشارات، حركات قد تعطي فيلم. الفيلم الأمازيغي اللي هو الامتداد الطبيعي تاعو هو الموروث الثقافي الأمازيغي. لعلي لم أجد فيما عرض القدر الكافي، لأني على يقين أن حجم الموروث أكبر بكثير مما تم تقديمه. إذن الطريق ما زالت طويلة، الطريق ما زالت طويلة، وعلى القائمين على هذا الأمر وعلى المعنيين بهذا الأمر، ألا وهي عائلة السينما، أن تكون أكثر مثابرة وأكثر إلحاح على أن يكون الفيلم الأمازيغي بصمة، قيمة مضافة لتأكيد الهوية الوطنية. أما فيما يخص الجانب الفني، لعل الكثير من الذين أبدعوا لم يكن لهم الفرصة أن يتخرجوا من أكبر الجامعات أو المعاهد الخاصة بالسينما، ولكن ولعل في دم الجزائري بصفة عامة مكونات فنان، وكأنه يرى كل الأمور برؤية فن. إذن لنجعل من هذا المهرجان أولا صمام أمان يحمي الهوية الوطنية. لنجعل من هذا الفيلم، كذلك الفيلم الأمازيغي، لنجعل منه الدافع القوي لتأكيد الهوية ولتثمين مكونات الثقافية للجزائر. كنت أنتظر وبشغف كبير أن يكون ضمن التوصيات على أن تسعى كل الأطراف أن المغيرات أو المتغيرات الأخرى للغة الأمازيغية لا بد أن تكون حاضرة في هذا المهرجان. لا أشك بأن الإبداع غير موجود في المكونات الثقافية الخاصة بالمتغير شاوي. ولا أظن كذلك أن تكون كذلك غائبة في المتغير ترقي، ولا أظن كذلك أن تكون غائبة في المتغير مزابي. عظمة هذه الجزائر وكأنها اللوحة فنية تغيرت فيها الألوان وتشابكت مع بعضها البعض لكي تزداد جمالا ورونقا. هذه هي الجزائر بكل متغيراتها، بكل أشكالها وبكل ألوانها. جزائر غنية بفسيفساء من الألوان. C'est ça notre Algérie. C'est une diversité, une diversité de couleurs, une diversité de perception des choses, une diversité d'approche. Et c'est ce qui fait la force de ce pays. J'espère que le festival, la 19e édition, prendra, entre autres, et je me permets, Madame la Présidente, elle est là, la Présidente du jury, elle est là. Je prends votre autorisation et développer au mieux la septième recommandation pour donner une dimension beaucoup plus importante, une dimension beaucoup plus large et une dimension qui va certainement enrichir la culture algérienne. C'est vrai que la locomotive est chez nous, c'est vrai, mais permettons aussi aux autres wagons de s'accrocher. Sur ce, je vous remercie de m'avoir écouté. وأعلن رسميا عن اختتام المهرجان، وأنا ممتن للذين qui ont redonné vie à ce festival après une disparition de quelques années. Je remercie aussi ceux qui, avec abnégation, avec sérieux et avec acharnement, ont fait de ce festival une dimension autre que le cinéma, une dimension humaine. بتكريم حرم السيد بوقربوح. Je remercie aussi tous ceux qui étaient autour de cet événement, le personnel de la culture, les gens qui étaient là, les journalistes, الصحفيين، الفنانين، كلهم كان لهم دور. أنا لا أختم هذا المهرجان avec un pincement au cœur, mais je dirais, je le clôture avec des horizons beaucoup plus larges, de façon à ce que ce festival soit la locomotive est à Tizi Ouzou, permettant aux autres wagons de s'accrocher. Merci.